Dimapur Municipal Council pra Dimapur te murgi mangso laga dam revise kuri kena broiler dress chicken tu 1 kg te 250 hobo aro zinda murgi tu 160 hobo koise. Kintu etia tak market te murgi mangso laga dam tu namia nai. IB ground report sabo reporter Adona Lode. Dimapur te gauri mangso ban hoina etia khuli jaise, mas bi ban hoina khuli jaise, aro etia DMC, Dimapur Municipal Council hoile bi etia murgi laga rate revise kuri kena last week pra DMC khan pra ekta revise rate refix kuri kena itu boiler khan tu 1 kg 250 hobo koina itu DMC khan pra notun rate fix kurina ase. Aro aji yate Hornbill TV khan reality check kuribo nimite yate market te ahina ase. Aro etia moikhan itu dukan te aha homoi ekta ground reality moikhan dikhibo parise. To yate didi bi ase. Apni etia apni duijon kotha kuri thakise. To itu dukan malik tu apni ke ekta 1 kilo te kiman mangi thakise? 280 koi thakise. Acha. To apni bi DMC khan itu revise rate kura? Ami jane nai. Acha. Jane nai to olop itu to bishi dam hoise na ki hoise, enekai di ase koi thakise to ami. To apni bi ine DMC khan pra revise kurise koa to apni bi jani thaka nai? Jane nai, jane nai. Itu karne maybe confuse thakise. 280 pra mangi thakise na tai na? Okay, okay, thik ase. To etia ekta didi logote bi etia encounter kuri kena 280 pra bikai ase. To hoi, public khan hoile bi bishi bhag, bishi manu tu itu DMC pra murgi laga rate, boiler khan laga rate revise kura tu public khan bi bishi bhag najana nimite market te ahai na kinika age din te kinika price di ase, itu hisab te tai bi, etia tai bi itu hisab te loi ase. To etia yate dukan malik bi itu hisab te 280 pra etia moi laga osor pra tai didi ke 280 pra mangi thakise. Dukan malik ahibole dibi, kote pulai jaise? Dukan malik kote pulai jaise? Eku nohoi, murgi tu tai kati na ase, tai naha tak rukhi thakibo. To ekta itu DMC khan pra clearly koina ase, itu taikhan pra itu notun regulation itu bana laga follow kura nai koile taikhan strict action lobole koi ase. Aji DMC khan pra ahina itu market te kinika murgi khan, especially itu boiler khan, kinika price tu kinika ase, itu check kuribole laga ase. Hoile bi DMC laga bodli moi DMC laga kam aji kuri dia ase. Hornbill TV aji yate encounter kurise, dukan malik pulai jaise, tai ke rukhibo, sam tak rukhibo, naha tak. To etia market te murgi laga price ekla nohoi, mutton, itu saguli laga bi price revise kuri na ase. Malik tu kut jaise? Acha, to yate itu dukan ekla nahobo, dusra jaga te bi moikhan alag alag jaga te bi moikhan jai kena price tu kinika ase itu reality check kuribo. Bisi bhag tu yate Nagaland pra pali na ahala nohoi, Assam pra ahana laga ase. To Assam te price kinika taikhan kini kena ahina yate bikai ase, itu bi jankari kuribo. Ground reality check nakurise koile yate dukan khan laga opor te ekla moikhan bi report kuri thakile, taikhan bi tate Assam pra kinika ani ase, itu bi jankari kuribo. Aro yate DMC rate banai dia opor te kile taikhan itu namani kena etia tak 280 pra market te bikai ase, itu bi itu dukan malik ke hudibo. Dukan malik tu kote pulaise? Ahi ase, ahibi, cameraman follow kuribi. Dukan te wapas naha hoise, kote ase, taila piche kuribo. Achanak kinika pisap kuribole jaise? Acha, thik ase, rukhi thakibo, pisap kuribole jaise koise, achanak moi ke dikhi na. To itu moi yate itu taikhan ke target kura la nohoi, hoile bi DMC khan pra itu rate banai dia la tu kinika ase ho koi kena aha la ase. Acha, to malik yate ekbar ahibi. Last week pra DMC pra revise kuri kena murgi, itu boiler murgi tu 250 hobo koina ase. Apni jani thaka nai? Nai sir, moi jana nai. Last week hoise DMC khan bi ahina eku check bi kura nai. Ke? Nai, moi bosti jaisile to, kali rati ahi bosti para ahise moi. Nai. Itu tu apni khan hudai sal, itu koi thake. Itu apni khan kote pra murgi tu kote pra ane? Assam para ane. To Assam pra kiman pra ani na yate bika ase? 190 para ane. Wholesale? 180, 180, 190. Wholesale, wholesale. Jinda, jinda, live chicken. To DMC pra live chicken tu 170 hobo koise yate. 160 dise. 160, DMC para 160. Apni koi dise, 160 ase koise. Itu tu janise, hoile bi 250 la tu jani thaka nai mane. Ke, moi jana nai to, moi bosti para kali rati ahise moi to. To DMC 160 ase koina kina janise? Poila laga rate ase, purana rate. DMC para 250 banai dia la tu apni khan itu follow kuri na apni khan murgi bikabo paribo? Konto? Murgi tu. DMC to? Napusai to, dam besi ase. Keneka bikabo etu dam para? Ekta murgi to matha, theng, nari, chuli, dona, adha kg upor jai jai. 2 kg laga murgi to adha kg upor jai jai. Nari, chuli, dana safa kora laga bi poisa lage 10 taka. To keneka pusabo? Napusabo to. DMC laga rate para bikale loss ase. Hoi. To DMC para rate banai dise, follow nakurise bole strict action lobo koise. Itu opor te ki koi dibo? Etia bon kori dibo ami khan to. Hoi. To last week para di dise, hoile bi apni tu aji tak 280 para bikai thakise na. Apni bi murgi kata la ase? Acha. To kinika ase, itu follow kuribo paribo na nai? DMC para rate dia la follow kuribo paribo na nai? Dam komti hole to ami khan komti para bikabo, DMC laga rate para bikabo. Aro komti para bi bikai. 250 rate hole bi komti hole ami khan 200 para bi bikai, 220 para bi bikai. Assam te komti hoise bole to bikai, hole komti tate wholesale dam to besi ase. Okay, thik ase, lak bhal hoise, yate ahi na 280 para bikai thaka time te moikhan thik ahise, hoile bi etia dukan malik logote bi kotha kuri na moikhan tai khan laga side phale para bi moikhan ekta janibole para tu. Tai khan tu Laurijan, tumi ekbar jai kena huda hudi koribi wholesale te kiman rate ase. Oh, sob to Assam para ahe to, to wholesale te ekbar jai kena huda hudi koribi. Sob to Assam para saman ahe to na. To tate ekbar jai kena apni khan reporting koribi. Hoi. Anile bi khorcha ase, bhara, gari bhara ase. Apni khan Laurijan te bi ekbar hudi kena jabi, wholesale te bi jabi, company te bi jai kena ekbar huda hudi koribi, dam kiman ase. Elo kacha saman ase to, ketia ekta rate to nathake to, komti bi hoi, besi bi hoi, eneka ase. Thik ase, aro yate moikhan town te ahina ase, to apni khan dikha nisna etu ekta murgi dukan ase, price tu kina ase, etu bi moikhan janibo. Bhai bi ase, apni khan etia etu 1 kg kiman para dia ase? Etia kali porsu to etu rate ekta final hoisile naki 250. Kali porsu. Etu final hoise 250 hobo naki koise. Acha, etia kiman para dia ase? Etia hole bi dukan besi din bon ase, ami etia bi eku bi decide kora nai. Nai, nai, nai. Etia 1 kilo kiman para dia ase? Etia jitu hobo, sob jeneka Age te koa laga tu dam koi dibi na. Hole bi malik nai to, ami keneka kobo na? Malik nai hole bi age te moi ki kiman 1 kilo te kiman ase, moi huda time te koa laga etu koi dibi. Kiman asile? Poila to etu dam etu bon na hoa poila to 280, 80 thakise. Etu ase. Etia bi 280 para bika ase na? Etia olop bi bikri kora nai aru tai para malik para koise. Age te camera la, camera nathaka age te kiman koisile moi ke? 280 koisile poila kile etu thakise aru. Etia tak, etia bi 280 te ase na age te moi ke koa nisna? Thik ase, to apni ke jitu koise to ami koise, hole bi kiman hobo etia na? Etu malik ahibo to malik parai bohibo, malik. Apni he boina kati ase to age te moi ke age te 280 para bika ase koise na? Malik khan eneka koise to etu koise. Okay, thik ase. To ine DMC khan para etu revise kuri dia la to 250 hobo koya la to jani asu la. Hoi, DMC khan to enekai, ami bi khobor ekta paise, kile ami ghor para aji rati ahise to. Ami bi khobor eneka paise. Aji rati ahise? Hoi, hoi. Etia to din ase to? Hoi. Aji rati nohobo? Kali rati ahise, aru aji dukan khulise morning pala ahi kene. 280 bika ase na? Thik ase, DMC khan, DM, hoi. Kali ki hobo etu kali jane. Okay, thik ase. Kali to koise sob manu ke etu Dubinala phale jabole na, sob dukandar manu khan ke koise Dubinala to kiba ekta meeting ase, to murgi khan la rate karone kiba meeting ase koise. To koise sob manu tate jabi, tate kali to dukan nakhulibi apni khan, murgi khan na bikri koribi, eneka koise. Thik ase, to etia bhai para ekta information, extra information di dise. Etu DMC khan para jua last week etu chicken rate tu revise kuri na 250 hobo koi dise, kintu etia apni khan etia dukan malik khan para koi dia hisab te etia bisi bhag tu 280 para bika ase, tai bi etia 280 para bika ase. To ekta information janibo para tu etia murgi kiman jon yate Dimapur te bikri kuri ase, tai khan tu kali ekta emergency meeting thaki bole la ase koise. Kineka DMC khan logote meeting kuri bole ase na kineka tai khan ekla etu rate opor te meeting kuri bole ase, etu tu moikhan kali he aro update kuri dibo. Kintu etia tak market te tu bisi bhag te tu 280 laga rate te etia jai ase. Dusra khan logote bi moikhan jai na aro kotha kuribo. Ahibi. To alop age te kinika etu 280 pra bika thaka la bi moikhan ekta dikhai dise, aro yate moikhan yate aunty bi ase, local manu bi ase. Bishi bhag moikhan ke koi thake, kile plain manu, non local khan ke loi thake. Etu ekla nohoi, ketia log pa, kute log paise, tate moikhan para tak tu lobole kurise. Alop age te moi yate aise, aunty bi 280 pra bikai ase kurise. DMC tu last week pra 250 pra etu bikabole ekta order ulai na ase. Apni bi jani thaki ase la? Hoi. Etu moikhan wholesale te 200 para loi kena, to moikhan sapa kora laga 20 dibo, nari olabo, choli olabo, moikhan laga eko faida nai. Moikhan din bhor hazara to kote para olabo. Malik ensa am de sob payment dibo, moikhan laga pocket para de. Etu para moikhan to etia to napara hoise, morom para wholesaler khan ke kotha kori kena moikhan eke logote mili kena cholibole karne etu kotha korile to bhal ase. To bishi bhag to apni khan itu murgi khan to sob Assam para ane to? Sob Assam para ane moikhan. To moikhan takhan eman dam para dile to moikhan kata manu khan to kinaka katibo? Etu bi ase to na, customer khan ke bi milai kena dibo. Takhan eman dam para dile to moikhan to kinaka bikabo? Etu bi ase na. Etu para wholesaler khan sosta dile moikhan bi sosta dibo. Takhan dam para dise koile moikhan laga eko faida nai. Etu para sob manu mili kena moikhan wholesaler khan, bika manu khan eke logote mili kena cholile bhal hobo. DMC khan etu order ula piche te ine inspection khan checking kuri na ahise na nai? Etia to morning te to aha nai. Mane aha tu ahise, etu order 250 hobo koina takhan order ula piche te. To takhan bikabi ena koi kena ahise. Acha, check tu kurise na? Hoi, check to kurise. Hoile bi napare na 280 pra bika ase mane? Napare to, moikhan takhan to 250 bikabi koise. Ele bi moikhan bika manu e napare. Malik ke poisa pocket para hali hali kena di ase. 280 para bikale bi nijor pocket para di ase. Etu para takhan DMC khan para wholesaler khan ke kotha nokore, kotha mili kena nokore kena moikhan ke hodai thore thakile to etu bi nolai to na. Nolai. Etu para main to wholesaler khan ke sob ke hoti hoti kena aha piche te moikhan ke check korile to bhal ase. To etia aunty logote bi kotha kuri kena takhan etu DMC pra etia 250 ekta 1 kilo te 250 pra bikabole etia revise, rate tu revise kuri na ase. Kintu etia takhan laga other side of the story, tai khan bi Assam pra ani kena kini kena aha na yate katia tu 250 te katise koile takhan bi etia eku bishi benefit labh laga tu thaka nai koa laga etia moikhan takhan logot pra huni pai ase. To ekta kotha tu etia takhan koi ase, Assam te murgi la dam namia nai koile kinika yate namibo paribo laga kotha koi ase. Ekta sawal tu, ekta ground reality tu yate Nagaland te gauri hobi, saguli hobi, murgi hobi, sob Assam pra ani na itu kati na, ani na kate. To moikhan laga state Nagaland tu ekta dependent, Assam te he depend kuri kena kha saman tu sob ani na bikai ase. To etia takhan koi ase Assam te dam namia nai koile yate nami dile bi takhan nimite ekta digdar laga pai ase. Kintu etia DMC khan bi para tak etu rate tu revise kuri kena ahi ase. Hoile bi in ground reality etu follow kuri kena business kura khan etu follow kuribo paribo na nai? DMC khan etu thik pra discuss kuri kena Assam laga rate jani kena yate takhan murgi laga dam bi revise kuri dise na nai, etu tu takhan laga he, takhan laga opor te hobo. Kintu etia Dimapur te kunba jaga te tu hoi etia 250 pra bikai ase koi ase. Hoile bi bishi bhag etia 280 pra bikai na etia tak bi jai ase. To etu DMC concerned authorities aro yate mas bika khan hobi, gauri mongso bika khan hobi, murgi mongso bika khan hobi, tai khan logote ekta bhal discussion kuri kena market rate bi fix na kurise koile aro eneka nijor nijor laga rate banai kena aro loi jabole ase. Para tak customer khan bi dam thik di kena lobole mon. Gauri mongso hobi, murgi mongso hobi, takhan kati kena yate bika khan bi, takhan bi loss na hobo nimite business kuri ase. Ekta rate thik pra fix kuri kena naloi jaise koile moikhan laga aro Dimapur tu ine khushi khushi aro eneka hoi jabole ase. Eneka khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Are with camera person Wang for Hornbill TV, Dimapur.